20 шу даьннад Анакбеке лораде вӀашкалата. Анакбек дийна виса, тахан генерал волаш, е Даьла моастагӀа лехаш, царна тӀехьаваьнна лелаш ва. Эй, ваьнна вий хьо? Кийчъе вай планаш. ХӀанз. Ай, хьавода, хьавода. Хьавале. Хьадале дола сахар, хьадола сахар. Хьаял. Хьаял, лацар, эй, хьаял, эй, да. Кегий нах. Малув цига чу? Малув хьо, ва? Анакбек, хӀу шоана? Эцна, Ахмат, сила! Вож дӀа шоай дегӀа. Сога шоана сила. Кхахьбаш, сатанисташ. Хьаела, нах. Мега хьаэца, дӀахьо. Ахулел. Абу сахал, дӀахьо, дӀахьо ер, вале. Чаушин Ахмат. Аллах! ДӀа ма бакъийталаш уж. Укх оагӀорахьа мел ба салти Ӏобахкаб оаха, генерал. Мича бар уж, корадаьдий шоана из диск? Лохаш да тхо, генерал Анакбек. Нах, ер диск лораде дӀалда. КъалтӀаьккха ведар мичав хьо? Я тут. Хьавале, Анакбек хьакхаьчав, дӀадаха деза вай чехка. Пошли, я знаю, куда бежать. Ва, из гӀазкхий мотт сенна бувц Ӏа? Ты и по-ингушски плохо говоришь, так что заткнись, пошли за мной. Мегад тӀаккха, хьа даь дакъа дахьа, КъалтӀаьккха ведар. Ӏа сога ши хӀама хьаоал: диск мичад, лораде мичав. Е аз форткага Ӏойилла хьо. Аз хьога цхьа хӀама дац. Хьа даь дакъа хьолда, Ахмат, сила. Мегад тӀаккха. Ер да хьона хьа сила. Дале, кхы саг висавий хьажал цига чу. Дика дагад, генерал. Ер кора яьй тхона, генерал Анакбек. Ва, Анакбек, 20 шу хьалха хинна хӀаман хӀанз а нах кхестабеш корадаьдеций хьона? 20 шу, 2000 шу даьнна дале, аз шо мукъа дӀалелийтаргдац шоана, шо Дала моастагӀий. Вешта кхестабаь нах хет тхогара хьадаьха, лаьтта же ба хӀанз. Хьона уж вӀалла корабергбац. Рамзана а лораде а хьо вӀалла тӀакхоачаргвоацаш ба хӀанз. Сона хов хӀанз са диска да Рамзан еррига даннаш йолга. ДӀаяьккхе хьакъ укхазара. Генерал Анакбек, из Рамзана диск цхьа КъалтӀаьккха ведара тара йолча роботага да йоах. Мегад тӀаккха, дале чехка хьалаха хьайоалае из робот. Генерал Анакбек, цу КъалтӀаьккха ведарас кхы а гӀазкхий мотт мара бувцац йоах. Е, ший даь дакъа дахьа цо. Йийна дӀайоаккхаргья оаш из тӀаккха, сона диск хьадахьа да оаш. Ер фу ведар я хьа, кӀаьнк? Да, хьона цхьа сообщени енай йоах цо. Болх бе ер. Ер йий из? Ва, лорд, Анакбека корадаьд тхо, аз Рамзана даннаш тӀа йола диск КъалтӀаьккха ведараш хьачуделлад хьона, дӀалачкъаделахь из. Ва, хьои Рамзанаи воагӀаш ва хьона из. Лочкъадеш шо, е дов деш шо, хац сона. Со ай боагӀаш латташ. Анакбек. Малав из? Цхьан хана са доттагӀа вар из. ТӀаккха моастагӀий дар тхо. Аз дӀахьокх хьога. Цхьан дийнахьа къеза вӀашагӀлетар тхо. Со котваьлар, бакъдар аьлча. Котваьнначул тӀехьагӀа цун тур хьаийцар аз. Ер да из. ЧӀоагӀа яхь йолаш, денал долаш къонах вар из, бакъдар аьлча, са бахьанца хьаийцад аз ер. ХӀанз хьадаккха из. Хоза деций из? ХӀанз юха сона тӀехьа воагӀа из. Со цига вац из. ХӀа? Фу дергда тӀаккха? Лата везаргва, кхы дӀа хӀама дац. ХӀанз генерал ва из, бакъдар аьлча, чӀоагӀа ва из хӀанз. Лораде Рамзане корабаьб ма йоахий хьона, ва Анакбек, бакъдий из? Ай, даь кораяь яц, цхьа чубурашка лергаш дола цхьа кхалсаг мара, кхы цун хӀама кораяь яц. Рамзана банковски счёташ а, адресаш а тӀадолаш цхьа диск корадаьд цун. Из усахьте вайна карах кхоаче, тӀаккха уж а корабоагӀаргба вайна. Из диск сона хьакорадеча, тӀаккха отряд хьагулъяь гӀоргва со. Ва, Анакбек, 20 шу хьалха хинна хӀаман ахча доаде корадаь деций хьона уже? Ай, фу бе да, сиха хинна дале, 20 шу хьалха хинна дале, вай мохкан сий доадеш леладеш дола хӀамаш дуташ хилац хьона, ва кӀаьнк. Ай, фу къаман сий да Ӏа дувцар, хьайна лордас кхухьа мӀарг биттачул тӀехьагӀа? эгӀазваха лелаш ва хьо хӀанз, из мара кхы хьона хӀама дагадалац, мохк бувцаш вах хьо хӀанз тхо укхаза. Мохкан сий дувцаш, хьо иштта чӀоагӀа дий хьона патриот вале. Да. Хьо мо кхалпатешка аз ладийгӀа даларе, со тахан дийна хургвар хьона, кӀаьнк. Тоъ да хьона, Анакбек, дӀахецал хьайна из. Анакбек, бакълув. Вай даьша е мо хӀама шоашца хьалеладаьта даларе, вай тахан укх лаьтта хургдар. Вайна ер цӀа да магац аьнна шоана мохк тӀа шо керта нийса дац шоана. Ассалам Ӏалайкум, кагий нах, фу ца гича? Фу долаш техаяр аз телефон? Хьона бе болх ба са. Фу болх? Генерал Анакбек яхар вовзий хьона? Из вийна дӀаваккха веза. Фу лургда Ӏа тӀаккха сона? 500 кила да шо. Ва лорд, хьо-м керта вӀаштӀехьа вац мохк сона. Анакбек ва хьона Ӏа вувцар. Цхьа тонна да шо хьалу Ӏа, е мукъа даьннад шо? Цхьа тонна? Иззал да шо тхона мичахьара денад? Хьавалел дӀадолх вай укхаза. Мегаргда тӀаккха. 200 кила хӀанз е, кхы а 500 кила из вийначул тӀехьагӀа. Мишта хет хьона? 700 кило? Мегаргда тӀаккха. Тхо кийча да-кх шоана. Хьакхаьчадий вай? Хьакхаьчад. Ва лорд, хозий хьона, из Анакбек хьайна цул хьалха кура вагӀе, Ӏайхавугва Ӏа из, короче, цунца дукха латта безам болаш вац. Мегаргда тӀаккха. Ер вай чек дӀаваьккхача, са дошо хьаийца кӀур хьогба аз укхазара. Из Анакбек са сай ве везаш хуле, дошон меттала кхуйх ба хьона. Мегаргда. Генерал Анакбек, лорд я цун наёмникача хьакхаьчаб йоах. Дика да, мичахьа ба хьаала сога уж чехка. О, маьрша вагӀал са воша. Ер ва-кх хьона со Анакбек. 20 шера лийхад аз шо. Укх денага хьежаш. Тахан цӀа дахьа вай ер. Дика да, Анакбек. Хьожаргда-кх вай хьо мишта. Эсала ва хьо, старый. Аз хӀанз дӀагӀо-кх хьога эсала малав. Де, юха укхаза ма лелахь. Я, ва старый, хьо-м вац меха, хьан йоах хьо ма. ХьалгӀатта! ДагадоагӀий хьона, лорд? Со когаш-кулгаш доацаш уллача хана, со веннав мотташ, хьай дӀаваха, со вита-вита. Тахан цӀа дахьа вай ер, са воша. Кхы цхьаннахьа водац хьона хьо. Лорд! Хьаловш шоана из. Дале дӀадолх вай. Ӏа ма бахийталаш уж. Жабас дӀадалар чехка. Нет, гем, гем, как гем. Генерал Анакбек, Рамзанца связаться даьд оаха. Дика да, баркал. Ва, Рамзан, сагот даьдий Ӏа сона? Ва, Анакбек, ер номер мичахьара еннай хьона, хьадия дакъа дахьа, Ӏа массанахьа ма вий хьо. Шо сох кхалпат еш ма уц цу ударе, телефон етте зага яр са. Хьоца лайза е, хьох ида е со ваьннав хьона. Ӏа лорда даьр аз дутаргдац хьона. Дика-м даьд, лорда аз даьр-м хӀама дац хьона, аз хьайна фу ду хьажалахь, Даьла моастагӀа.